terkait dengan peralatan, ya bukan hanya peralatan tetapi ruangan yang aman, yang nyaman, yang sirkulasi udaranya juga cukup terjamin. Terus kemudian juga yang privasinya juga terjaga, ya itu yang harus kita siapkan untuk kondisi lingkungan, ya untuk tempatnya. Terus kemudian yang kedua terkait dengan peralatan ini cukup sederhana, ya tidak membutuhkan biaya yang banyak, yang besar, ya apa yang kita punya di rumah itu juga bisa dimanfaatkan, gitu kan? Ya misalnya di sini yang pertama adalah matras, ya matras. Untuk bentuk macam-macamnya matras itu banyak, ya. Nah, untuk bentuk matrasnya ini banyak. Terus kemudian kalau di rumah kan belum tentu kita bisa menyediakan matras. Yang namanya hand sanitizer, ya. Hand sanitizer itu sebenarnya kalau kita papa, ya minyak kelapa itu bisa kita gunakan, atau mungkin baby oil itu juga bisa kita gunakan. Yang sekiranya cocok karena yaitu tadi barangkali nanti minyak, ya yang kita gunakan itu bisa untuk kita rapikan nantinya, ya untuk ini. Terus kemudian ada yang namanya gedong, ya gedong bayi, ini bisa nanti untuk menggantikan, ya menggantikan dari yang sudah digunakan, gitu kan, ya biar kelihatan seger, rapi, bersih gitu. Mungkin kalau untuk peralatannya itu aja yang kita butuhkan, ya kalau baju misalnya bajunya bawa, ya diganti aja yang bersih sama dengan gedongnya itu. Oke, sudah lanjut. Selanjutnya tahap prainteraksi tadi cuci tangan dan menyiapkan peralatan. Oke, cuci tangan ya seperti biasanya, cuci tangan, terus kemudian ya sesuai dengan kesehatannya, ya. Setelah itu tahap orientasi, memberi salam kepada klien. Oke, selamat pagi Bu Salsa. Ya, gimana kabarnya Bu? Alhamdulillah sehat. Sehat, baik. Ada yang bisa saya bantu Bu? Saya ingin memijatkan kuku saya. Oh iya, pijat Saya bayi ya batuk Bu. pilek. Oh, batuk pilek. Iya. Sudah berapa hari batuk pileknya Bu? Sudah 2 hari. Sudah 2 hari. Oke. Ini sudah mulai mereda atau gimana Bu perkembangan dari batuk pileknya dari hari pertama kemarin? Sudah agak mereda. Sudah agak mereda, baik. Bayi di rumah gimana? Apakah rewel atau tidak? Kalau malam rewel nggak bisa tidur. Nggak bisa tidur gitu ya. Oke. Terus gimana untuk menyusunya bayinya? Bulan Bu? Usia 4 bulan. 4 bulan ya Bu ya. Baik. Oke, terus kemudian terkait tumbuh kembangnya sudah mulai bisa apa saja Bu adiknya di usia 4 bulan ini? Sudah bisa merengek dan meraih-raih apa? Gitarnya. Ya, dan kalau bayi, kalau anak itu tetap tinggi badan, terus kemudian sama yang namanya timbangan berat badan. Ya, tuh meskipun pijat bayi juga coba ditimbang gitu ya, biar kita juga memberikan pelayanan yang maksimal, yang optimal ya untuk klien. Oke, baik Bu. Kemarin terakhir berat badannya berapa Bu? 4,5. 4,5 kilo. Panjang badannya berapa kemarin? Terakhir? 30. Oke, baik. Begini Bu, sebelumnya saya jelaskan dulu ya Bu ya terkait dengan pijat bayi dengan keluhan batuk pilek. Pijat bayi dengan keluhan batuk pilek di sini merupakan suatu bentuk stimulasi atau memberikan rangsangan ya kepada bayi dalam bentuk pemegangan ya pada bayi dengan sentuhan yang lembut, ya sedikit tekanan, ya terus kemudian yang bertujuan untuk meredakan dari batuk pilek dari bayi itu sendiri Ibu, ya terus kemudian juga membantu meringankan ini saluran pernafasan, ya terus kemudian juga membantu sedikit mengeluarkan lendir yang mungkin tertahan di saluran hidung dari bayi tersebut. Terus kemudian
kemudian untuk beberapa gerakan pada pijat bayi dengan keluhan batuk pilek ini nanti sangat simpel ya Bu ya, hanya ada beberapa gerakan yang nantinya pastinya berada di daerah sekitar pernafasan, yaitu ya baik itu di daerah hidung maupun di daerah dada nantinya, dan juga punggung. Karena daerah hidung, dada, dan juga punggung itu merupakan bagian yang berhubungan dengan gejala atau keluhan batuk pilek. Bagaimana Bu? Ada yang mau ditanyakan? Sudah cukup jelas Bu? Sudah ya Bu ya. Baik, kalau Ibu sudah cukup jelas dengan penjelasan yang saya sampaikan, silakan Ibu bisa untuk menandatangani tujuan tindakan pijat bayinya ya Bu ya. Baik, terima kasih. Terus kemudian Setelah itu tahap kerja yang utama lakukan pijatan pada bagian dada seperti baik, permisi ya Dek, anak cantik ya. Ini bisa dilepas dulu ya. Nah, ini bisa dilepas ya, dibedakan antara yang bersih dengan yang kotor ya. Terus kemudian nah, ini bisa menggunakan pampers aja ya, atau menggunakan apa popok aja ya. Ini sedikit supaya dibuka ya, karena kita nanti membutuhkan di daerah dada ya. Biar bayinya tidak ngompol. Ya, oke, baik. Sebelumnya pastinya kan dicek dulu ya kondisi dari bayinya, karena bayinya juga dalam kondisi tidak ada hal-hal yang sekiranya kita tidak bisa melakukan yang namanya pijat bayi, gitu kan ya. Oke, terus kemudian kalau sudah kita basahi dulu ya dengan yang namanya minyak atau baby oil ya. Nah, sampai minyaknya di sini nantinya ya, apa namanya, jangan pelit terhadap yang namanya minyak kelapa, jangan pelit dengan yang namanya minyak kelapa gitu ya. Ini praktikum juga atau tidak sih? Namanya minyak kelapa terlebih dahulu ya, jangan pelit-pelit ngasih minyak kelapanya ya, tapi juga jangan terlalu banyak ya, karena kita nggak mandi minyak kelapa gitu kan ya, ada. Terus kemudian membentuk huruf love ya. Nah, itu ada di daerah sekitar dada ya. Love itu bentuknya gimana? Hati di daerah dada, yaitu di atas paru-paru. Ya, nah, ini berada di tengah-tengah sini, terus kemudian kita ginikan ya. Love ya. Sampai ini dada sini. bawah. Karena tangannya kan besaran tangannya daripada pantunnya. Iya. Nah, jadi di daerah dada sini aja, dari sini ke sini. Ya. Di daerah dada aja. Karena yang kita akan apa namanya berikan stimulasi ya atau sentuhan itu hanya di daerah dada, bukan di daerah perut ya. Jadi harus bisa membedakan antara dada dan perut. Itu ya. Oke, jadi daerah dada ya, dari atas ya, atas dada ya, di atas paru-paru itu membentuk bentuk love ya. Nah, dengan sedikit sentuhan yang lembut seperti ini. Oke, sudah. Terus berikutnya nah ini ya. Ini silakan, tidak ada ketentuan berapa kalinya, menyesuaikan dengan masing-masing gejala batuk pilek yang dirasakan oleh bayinya gitu ya. Oke, terus Pijat membuka pada bagian atas paru ke arah kanan dan kiri. oke. Terus yang ke bagian atas paru. Paru itu ada di mana? Paru-paru ya. Nah,
Ini dibuka ke samping kanan dan kiri, gini ya. Tuh. Tapi karena kan segala sesuatu itu kan berhubungan dengan saluran pernafasan nantinya, ya. Tapi tetap ya. Oke. Terus kemudian Lakukan ketuk ringan di bagian atas paru kanan dan kiri dengan jari. ketukan ya. Nah, ketuk gini. Ya. Sambil kita lihat ekspresi dari bayinya ya. Oke. Terus Pijat jari manis dengan kita cari jari manisnya, terus kemudian kita sedikit berikan tekanan ya. Oke, baik yang kanan maupun yang kiri itu ya. Nah, gini aja, berikan tekanan gini di dalam. ya. Berarti yang sini ya, bukan yang dalam. Yang dalam lah ini kan kalau ini ya. Nah, gini aja sudah. Nah, ibu jarinya di sini sama jari telunjuknya megang tangannya, terus gini aja. Oke, sudah lanjut hidung bayi ya. Nah, di sini ya. Oke, terus kemudian sampai tulang bibir. Ya sudah, tinggal digerakkan. Ya. Nih, untuk apa? Untuk meredakan ya itu tadi yang ada di hidung. Ya. Nah, ibaratnya ya dari ya. Nah, ini begini kan. Ya. Nah, ya. Kening itu dahi. Ya, kalau ini dagu. Jangan salah ya. Ini ke arah alis ya. Nah, sama pelipis. Soalnya kenapa sih? Biasanya kan nyeri kepala kan? Ya. Karena kan terganggu di bagian hidung sini kan, ya. Terkadang hidungnya tersumbat, ya. Nah, makanya nyeri kepala. Nah, terus ada lagi. Pijat bagian tulang pipi ke arah kanan dan kiri. Sini sudah. Nah, ini tulang pipinya. Kalau tadi kan dari pangkal Ya. ke tulang pipi, sekarang Tulang pipinya. tulang pipinya. Meringankan yang di sini. Nah, ya. Oh, bawah. Circle. Circle ya, apa circle melingkar. Itu naik turun nanti ada sendiri ya. Oke. Jadi gini ya. Iya ya, circle di atas ya, sedikit tekanan. Oke, yuk lanjut. Berikan ketukan ringan pada bagian punggung bayi. Terus kemudian berikan ketukan ringan ya, diketuk ringan. Terutama daerah atas ini, punggung atas. Dari atas terus ke bawah. Terutama punggung atas. Oke, terus Pijat bagian tengkuk dengan menggunakan jempol dengan gerakan memutar secara perlahan. tengkuk itu ada di sini, di leher bagian belakang ya, di cetok kalau orang Jawa, di sini ya. Yang biasanya berlubang itu loh. Ya, ini lubang ya. Nah, itu sedikit ditekan gini. Sudah sedikit ditekan gini aja. Memutar. Oke, terus Pijat dengan gerakan maju mundur pada bagian punggung bayi. maju mundur tinggal gini-gini aja. Masya Allah. Ya, terus Sudah tahap Ya. evaluasi. Mengevaluasi tindakan yang telah dilakukan, merapikan pelayan dan lingkungan, memberikan informasi mengenai hasil terapi, membereskan dan mengembalikan peralatan, melakukan dokumentasi. Oke, ya. Jadi yang terakhir yaitu tadi ya, merapikan klien dulu ya, tetap dikasih baju ya, terus kemudian baru
nanti terakhir merapikan peralatan, terus kemudian merapikan ruangan dan lain sebagainya. Ada yang ditanyakan? Tidak. Tidak usah bajuan dulu ya.